biba bon, biba bon, biba den manshon, den manshon, Shon a kome bon, kome bon, wèl shon a drumi bon, drumi bon, wèl shon a biba bon, biba bon, biba den manshon, den manshon, Shon a kome bon, kome bon, wèl shon a drumi bon, drumi bon, Kumplido na ora na boka di trabou. Bon bini na Nos Ta Biba di Naturalesa TV. Den e edishon djawe nos lo subi laman huntu ku e proyekto Restorashon di Koralnan. Pero promé ku esei lo mi hasi un bishita den Parke Nashonal serka Luigi Eibrecht. I e tip di siman lo ta duná pa e Junior Rangersnan. Bon dia Luigi, kon ta? Ami ta bon, kon ta ku bo Julenka? Hopi bon! Mi a bin tiki nan eigenlijk den parke pasobra mi a komprondé ku esaki ta bo lugá faborito. Sí, aki nan ta Boca Bartol, esaki ta mi lugá faborito pa motibu ku aki tin un un duikplek masha bunita mes, anto ku hopi hende no ta inverter e tempu pa bin kinanan i bin duik, anto tin bia e muchu brutu, anto ku hende no ke drenta, anto ami si a hasié. Ok, pero dikon eigenlijk bo gusta akinan aparte di, ya, mi ke bini e ta brutu, dikon tog lo bo bini? Pa sierto momentunan, akinanan tin hopi lionfish, anto ta un hobby di mi ku mi gusta hasi, anto ora ku mi ta bin Hinka mi tempu kinan ta bin hasi algu bon pa naturalesa tambe. Ok, e lionfish, dus bo ta yag riba dje manera mi ta komprondé di bo. Bo por splika mi dikon bo ta hasi esaki? Lionfish ta un espesie introdusí den Karibe. E no ta di Karibe, antobra un sierto momento el a yega Boneiru, antobra ku e kome hopi otro piská. Anto komiendo esei e ta kome e tipo di piská ku ta tene e ref salú. Antobra otro piská no ta kome lionfish. Pero Luigi, e ora ei kon e piskanan ki ta tene e koral limpi? E piská chikitunan ku e lionfish ta kome ta tene e koral limpi dor di kome e alganan ku ta krese rondó di un koral. Dor di kome esei e ta tene e salú di e koral stabil. Tambe pasobra e ora e krese, e alga krese subi e koral e ta mata e koral. Ok, pues abo eigenlijk ta yuda tene e koral tambe salú dor di yag riba e lionfish. Korekto, esei esei ta e motibu ku nos a yag riba e lionfish pasobra un tin otro piská ku ta kome e lionfish na e momentunan aki. Pues e úniko predator natu naturalmente ta e hende ku a bin bin yag riba e lionfish. Ok, no Luigi, pero bon trabou mi por imaginá ku akinan bo ta bin ku e lionfish vooral pasobra hopi hende no ta bini, abo ta hasi e trabou aki. Sí. Great. Nos a bai wak un ratu pasobra mi ta tende laman basta brutu, pero bo por bai mustra mi eigenlijk unda bo gusta bai? Kon plaga. Ya, bo kustumá di kana riba e piedranan aki kaba, Sí. mira si. Anto ora bo tin hopi ekipo asina riba bo lomba, eso por sta mas peligroso, no? Sí. Ok. Sa ke boka bartòl. Bonito sí. Sí. Luigi, pues esaki ta bo hobby, pero tambe ta bo trabou. Kon bin ku bo a bira ranger? Mi a bira ranger dor di semper mi tabata yong. Stinapa tabata bini skol bin duna les di naturalesa i mas mi krese mi tabata mas interesá, mas interesá. Despues nan a bini ku Junior Rangers, Stinapa Junior Rangers, anto mi a join esei, anto despues ku mi a finalisá e trayektoria Tabata di oportunidat pa mi bira un Marine Park Ranger, anto ora ei mi a tuma e kans ei, anto awendia mi ta un Marine Park Ranger. Luigi, pensa riba un dia normal di trabou. Bo por splika mi kiko ta tene bo asina kontentu ku bo tin e animo pa bin tur dia ta e ranger? E bunitesa aki, e bunitesa di loke tin den dje, mi Ya, un ta tur hende tin e trabou dushi aki. Mi ta kontentu ku bo ta orguyoso di bo trabou. Komplado. Tip di siman. Bonaire tin un di e parkenan marino mas bunita na mundu, p'esei nos mester proteh'é. Un bon manera pa hasi esaki ta pa usa krema di solo ku no ta kontení oxybenzone, por ehèmpel krema di solo mineral. E ingrediente ku ta yama oxybenzone ta peligroso pa nos bida marino pa tres motibu. E promé motibu ta ku oxybenzone ta hasi coral bleaching mas pió. E di dos motibu ta ku oxybenzone ta hasi koral mas vulnerabel pa melesa i vírùs. I e di lastu motibu ta ku oxybenzone ta stroba e hormon ku koral ta usa pa reprodusí. Dikon nos mester konsientisá pueblo di Boneiru? Ta paso nos ekonomia ta basá mayormente riba turismo. Mayoria turista ta bini Boneiru pa wak nos bida marino. Nan ta hasi esaki dor di sambuya òf snorkel. P'esei ta bon pa tur hende no usa krema di solo ku tin oxybenzone den dje. Nos ta biba di naturalesa. Pa mas informashon bishitá e wèpsait bibadinaturalesa dòt kòm. Bon dia! Bon dia, bon dia. Kon bai? Julianka. Bon danki. Augusto. Kon bai, Augusto? Hopi bon, danki. Mi a bin eigenlijk pa mi tende mas di coral restoration, pero bo ke ban sinta kanti laman, anto nos ta papia? Sigur, nos tin hopi papia. Ok. Mundu kompleto sa ku Boneiru tin refnan masha bunita mes, pero nan ta den peliger. Bo por splika mi eigenlijk kiko ta hasi esaki? Korekto, e rif de koral ta hasi Boneiru un lugá úniko na mundu. I e realidat ta ku e rif de koral ta un sistema asina kompliká, deliká, ke tambe por ta afektá pa distinto faktor, no? Nos por papia coastal development, nos por papia overfishing, nos por papia climate change. A la vez nos por papia diseases ke ta afektá direktamente malesa, ke ta afektá direktamente e koralnan. Tambe nos por papia hurakan, tormenta, ke ta afektá e isla de Boneiru de un òf otro manera i ta afektá e koral tambe. Kiko boso ta hasi presis komo restorashon di koral? E goal ban bisa asina fe aña 2012 de Coral Restoration Foundation Bonaire e ta restorá dos koralnan espesífikamente ke nan ta katalogá Critical Endangered Species. Nos ta papiando de Staghorn Coral, esaki, i de Elkhorn Coral, esaki. I e koral aki spesífikamente den awa plat e ta krea habitat pa bida marina. Asina, si mi ta papia overfishing, ke min ke si nos ta trese esaki bek, nos por duna trabou tambe pa hende, no solamente e diversnan, e piskadónan, tur e hende por benefisiá di esaki. Esaki e ta e goal di e foundation, no? Trese esaki bek. Ja, komprendibel. Awor, di ki manera eigenlijk boso ta restorá e koralnan? Oke. Pregunta importante. Kiko nos ta hasi? Laat mi bisa bo, promé ke nada, pa nos restorá e koral, nos mester krese koralnan. Esei ke min ke no nos ta bai tur kaminda piki koral, move nan somewhere. No. Nos ta usa un teknik, mi ta mustra bo, m'a bin prepará. Esaki nos ta yam'el e coral tree. Den un forma simpel. E ta un estruktura di PVC ku fiberglass Caminda, ban yama el e baby coral. E coral ta crece. Despues di un par de luna, e coral aki ta bira grandi. Nos por bisa, ora cu nan tin e tamaño asina o un tiki mas grandi, e ta ora pa nos kita nan fe aki, anto bay un lugar cu nos ta escoge prome cu esey y restora, transplanta e coral Bak den rif. Ok. I esei mi ta kere ku mi tambe lo por mira awe kon boso ta hasié. Obviamente, parte de e dia de awe ta mustrao no solamente e técnica, e realidad. Ok. Mi ta kere ta ora e ora ei pa nos bai subi laman. Nos mester bai. Tin hopi calor. Jess Davis ta un lugá na nort ku e tin akseso pa e sambuyadó via shore. E tin un mooring pa e boto, kaminda hende por bin dive tambe. I e ta un lugá konosí pa hopi aña, kaminda e rif di koral ta bunita. Well, 3 aña pasá, nos a bin eksplorá e lugá. So, well, bunita ta asina, pero e koralnan, esun ku nos ta bezig kuné, e t'ei, pero nan no t'ei hopi bon. Den 3 aña so, mi bisa bo, ku esaki a bira un di restoration site mas importante. Nos tin 3.000 koral. 3.000 koral ku ta kontentu. Asina kontentu ku aña pasá tin evento yamá Coral Spawning, ku ta pasa un biaha pa aña. E koral aki, nos yu, nan a reprodusí. Esei ke men ku ta un orguyo i satisfakshon personal tambe, pasobra ke men ku e trabou bale la pena. 3 aña so mi 3 aña, pero kuantu eigenlijk boso a restorá bèk? Kuantu koral nobo boso a pone bèk? Ami bisa bo te awe nos a restorá, transplantá 16 mil koral. Esei ta ongeveer 5 mil pa aña. Oh, figurita. Excellent. It's nice. Augusto, mi ke yama bo masha danki pa e mainta. Francesca Yudu, thank you. Danki eigenlijk pa tur loke ku boso ta hasi ku e restorashon di koralnan, pasobra koral ta importante pa piská. Anto ja, piská gusta koral, pero nos gusta piská. Dus mi ta mira tambe e link di hende ku e coral restoration. Danki. Esaki tabata Nos Ta Biba di Naturalesa TV. Te un otro dia.